Roberto, plante ton regard dans le sien. C'est une danse de séduction. Oui, mais si je fais ça, ça me donne des crampes sous la ceinture. Mais qu'est-ce que tu fais, t'es folle ? Trop leste. Et toi, c'est ta langue qui est trop leste. You make me feel so sweet. À vrai dire, on sait pas dans quel groupe aller. J'ai ouais. décidé pour vous. Dans celui de Lola, il y a moins de monde. Ok, comme vous voulez. Alors, Lolita, t'en as de la chance. Monsieur Aster, Monsieur Kelly. Ah, alors là, je suis enchantée. Un salamandre. Ça va pas, ton cerveau n'est plus irrigué ou quoi? On faisait rien du tout, pas vrai? Comment ça, rien du tout, Loli? Tu peux me croire, on n'a pas dormi la nuit. Qu'est-ce que tu racontes? Lola, ils m'ont engagé. Tu me fais un câlin, Loli? Mon père organise un casting pour une comédie musicale. Et je sais pas, mais je crois que ce type de rôle est fait. Ah, tu me fais l'honneur de penser à moi, c'est ça? T'as juste trompé d'adresse, y'a rien ici. Bon alors, ça m'intéresse? J'en sais encore rien. Faut pas me le proposer à moi, je comprends pas. Eh bien, je ne te l'avais jamais dit. Mais je trouve que tu chantes et que tu danses comme une déesse. Si tu y vas, ils te prendront à coup sûr. Ça va pas, t'es cinglé. Comment t'as pu faire ça? Comment t'as pu faire une chose pareille? J'étais paumée en pleine campagne. J'aurais pu être embarquée par un malade. J'aurais pu me faire agresser. Rien arrivé, alors adresse-toi à ton ancien chéri, le brillant cerveau. Moi, j'ai fait qu'obéir aux ordres du groupe. Tu parles une bande de fauchetons. J'ai pas envie d'être ridicule, alors maintenant tu descends. Mais vous êtes tous nus. Et tous les trois en plus. Bah dis donc, rien ne t'échappe à toi. Et toi, d'où tu viens? Tu sais qu'il est tard, Lola? Ah, je suis allée à une fête. Tu parles d'une fête. Elle a dû aller au cirque, elle a vu deux, trois clowns et elle appelle ça une fête.